Pablo Puniet Gísli til varnar en hann losar þetta á Sehab Tabar og Sehab nær nú þessum bolta hér á endanum gerir þetta ágætlega þess að fara fram hjá og tegur bara skota þessi í netinu Sehab Tabar bara að koma IPVAF yfir þetta var bara svo þrumur að einskýru allt er bara skota á marki og boltinn steinleikur inni hann heldur áfram að heilla Íraninn Sehab Tabar Breiðablik nú Þetta sé Markvason, því sjáum við þetta hana Það ekki neitt að búist hann inn Þetta rólegutunum, hann fer rétt fram hjá andra Og svo bara stimplar hann í hotnið Frábært mark þetta óslagjast spurningi ekki á Gunnlaug og Gunnlaug sem ekki gera bjöld Hann stendur það Markvann á alltaf að taka nærhotnið í mínum skóla þetta hana ekki langskóla gengin í Markvannsfræði Það sér að sent gemur nú það fyrir þetta yfir, svona dippar yfir Damir Og líka bara spurning hvort að Gulli sé hrættu við vindin og standið þar leiðin aðeins aftalega en ef þú ert aðeins framar þá lokar leiðin að markinu og þarna finnst mér markmanni að taka þetta skot en vissulega var skotið